اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Алгьамдулиллагь, шариат китапдан 28-нчи дарсгъа гелдик. ما يستثنى من نجاسة الميتة. Ай, исключение бар зат оьлген затланы нажас тюгюллеринден. Оьлген зат нажас дей чи, но бирлери оьлсе де тюгюл. Не затлар? ثلاثة أشياء, уьч зат бар дей. أول، ميتة الإنسان. Инсанны оьлгени де нажас тюгюл. Донгузну саву да нажас, оьлгени де нажас. Инсанны саву да таза, оьлгени де таза. Ай, шогъар тийген булан къолларынгны жувмайсан. Аллагь не айта оьр болгъан? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم. Аллагь айта: «Мен сыйладыкъ», – дей. Адамны уланларын, ай, адамдан тувгъан наслусун да барын да сыйладыкъ дей. ومقتضى تكريمه, Аллагь сыйламакъны маънасы: أن يكون الإنسان طاهرا حيا وميتا. Инсан таза болмакъ сав кюйде ва оьлген кюйде. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси де айта: سبحان الله، إن المسلم لا ينجس. Субгьаналлагь дей. Бу ажайып болуп айта. Ону бир хабар бар, онда бир ерде бир бусурман адам, ай, къатыны булан ювукълукъ этген заманда, ай, киринмеген болгъан. Киринме борч дагъы. Киринмеген саялы оьзю эсине гелген нажасман деп. Къолун берме сюймеген пайхаммаргъа. Пайхаммар алайгьиссалам: «Неге менден къачып тайдынг?» – деген. «Я Расулаллагь, мен нажас эдим», – деген. О заман пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Субгьаналлагь», – деген. «Инсан, бусурман адам вообще нажас боламы?» – деген. «Бусурман адам لا ينجس, нажас болмай», – деген. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: المسلم لا ينجس حيا ولا ميتا. Бусурман адам нажас болмай сав кюйде ва оьлген кюйде. رواه البخاري. Гьали кёп адам ойлаша, оьзю киринмесе нажасман деп эсине геле къала. Билмейгенлер динни. Тюгюл нажас. Ашама да ярай, ичме де ярай, только намаз къылма ярамай. Но болса да шо кюйде ашамакъ, ичмакъ, тюгюн тюшюрмакъ нежелательно. Тонкостар дагъы. والثاني والثالث. Экинчиси ва уьчюнчюсю, оьзлер оьлген буса да нажас болмайгъан затлар: السمك, балыкъ, والجراد, женгертки, кузнечик орусча болгъан заманда. Гьали арив эсиме салдынг сен. Биревлер бола: «Мен негет этдим нажаслыкъдан киринме», – дей. Яда бирлери мурдарлыкъдан дей. Я Аллагьу Таала айта сагъа: «Инсан мурдар болмай оьлгенде де», – дей. А сен сав вакътингде мурдар болма сюесен. Ярамай шулай айтма. «Мен негет этдим борч киринмеге», – деп къоясан. Борч киринмеге. Тюз тюгюл, мурдар, нажас деп айтмагъа Аллагьны аятына къаршы гелесен. Аллагь этмесин бизин нажаслардан, мурдарлардан. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьадиси бар, далил, балыкъ ва женгертки оьлсе де нажас болмайгъанлыгъына: أحلت لكم ميتتان ودمان. Сизге эки зат гьалал болду, оьлген затлардан ва къанлардан да эки зат гьалал болду. Гьали биз айтдыкъ чы, къан нажас деп. فأما الميتتان, эки оьлген зат, оьзлер гьалал болгъан оьлген буса да, فالحوت, ай, кит деген. Къара, балыкъ болуп боламы? Шунча уллу кит буса да, денгизде турагъан. Шо, ону соймай чы бирев де, بسم الله الرحمن الرحيم деп тамагъанны. Шо да гьалал. Гьалал да дюр, и таза да дюр. Оьлсе де, нажас тюгюл. والجراد, женгертки деген, кузнечик. وأما الدمان, а къанлар, эки тюрлю къан бар, оьзлер нажас тюгюл, исключение. فالكبد والطحال. كبد — печень, бавур. والطحال — селезёнка. Къумукъча нечик бола селезёнка? Оьпкелери бола, не зат бола, гьасили, айтмагъа билмеймен къумукъча. رواه ابن ماجه. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا.